Toplaşuvımıznı başlaymız. Bugünki tantanamız toplaşuvımıznı açmaq içün ruhsetni mektep direktorı Nariman Mensutovden soraymız. Nariman Mensutoviç, bugünki tantanalı bayramımıznı açmağa ruhset soraymız. Ruhset etem. Tantanalı toplaşuvımız açıq dep ilân etem. Epimiz. Ve özüm adımdan yañı oquv yılınen ve birinci bilimler kününen siznen sizni tebrikleyim. Şunıñ içün keliñ, bugünki bizim toplaşuvımızğa kelgen musafirlerimiz ve özümizniñ ocalarnı gülnen beraber tebrikleyik birinci oquv yılınen. Birinci A sınıf talebeleri, sınıf reberi Ablâkimova Lenara Ayderovna. Bizim aziz kadalar, keldiñiz bugün mektepke, İlk adımlarıñıznı atıp turdıñız ilim yoluna. Oqumaq qolay degil, tembel olmañ iç zaman. Vaqtıñıznı ayamañ, bilim alıñ ocadan. Oca sabırlı insan, ayamaz sizden vaqtın. Talap eter sizlerden yahşı oquv ve terbiyanı. Ürmet etiñ ocanı, terbiyalağan ana-babanı, muabbet oluñ özara. Qaviy olsun dostluğıñız. Lağan bahşışlarnı qabul etiñiz. Lemara Ayderova, birinci sınıflarnıñ tebrigi. Mektepke endi yedi yaşından olacam men talebe. Çerim çoqtan derske azırdır. Sentâbr, meraba mektep, sevimli ocamız Keziya Veralim. Tatilni bitirdim sabırsız beklep, aşıqtım qoluma almağa qalem. Olsa mektepke, belki, özüm baracam, aptem kibi çoq oqup men talebe olacam. Ne bala saya etme. Qış, yaz oqu, yaz, oqumağa alışma. Sen benen bir yerge qoş bizi Ecen, em de ğar tırışa, sevindire ocañ. Men mektepke barırım, oqup bilgi alırım, Bilgi maña qanatır, men uçucı olurım. Resim yaptıq, çana taydıq, çeçekler yasradıq. Endi mektep bizni bekley, oquycaqmız ilimler, yahşı oqup, bilgi alıp, olacaqmız alimler. Bizge dostlar, bilim almaq bizge bir borc, tırışıp oquñ, aziz dostlar. Ocalarğa quvançım bar dağlar qadar. Qırım devletini, Qırım memleketini, nasıl deyim, bütün dünya tanıycaq derecege ketirmek. Nasıl etip terbiyelasañız, siziñ, olar mına bu quş yuvasında körgenini küte ediler da, mına bu yuva, bu yerde bu quşçıqlar bu yuvada. Mubareke, a, muba. Yerni yaraştırğan bir kül kibi tanılır. Babalar, sayğılı ve ürmetli ocalar, musafirler! Bugün daa da yañı oquv yılı başlana. 2000 ve 2001-nci senesi bizler içün, bizim qırımtatar mektebi içün büyük bir yeñişler yılı olsun. Bugün künde mektebimizde 507 ta üçünci yerin qazandıq. Bu büyük yeñişke isse qoşqan bizim ocalarımız, sayğılı bizim hadimlerimizge büyükten-büyük teşekkür bildirmege isteyim. Yañı oquv yılı başlana. Yañı oquv yılında bizim qırımtatar mektebinde daa büyük deñişmeler olacaq. Şimdiki künde bizge devlet taraftan ayırılğan 53 biñ kümüş para. Özüñiz bilesiz, nasıl ağır zamanda yaşaymız. Bizim mektebimiz yañğız degil, bizim dostlarımız pek çoq. Olar tek bizim Qırımda degil, bütün Ukrainada. Biz keçken senesi Lvov şeerine bardıq. Geografiya ocası, birinci qırımtatar sınıfın alıp barğan oca Hadice Mamutovna. Bugün 10 yıl tola bu birinci bizim qırımtatar sınıfını açqanımızğa. 1990 senesi birinci qırımtatar sınıfı açılğan edi Qalay birinci ocamızdan. Bugün biz yüksek kategoriyalı oca Hadice Mamutovnanı bu Qırım Nazirligi tarafından berilgen почетный грамота ve fahriy yarlığın berüvnen hayırlaymız Hadice Mamutovna. Sizge sağlıq, uzaq ömür ve kelecekte daa da yahşı çalışmaqlar niyet, niyetindemiz. Sağ oluñız. Hocası. Maşallah bu ocağa da. Keliñiz qol el çıqayıq. Kemalovna tarih hocası. Zeytullayeva Zulmar Marlenovna, başlanğıç sınıf hocası. Maşallah bu ocağa. Muratova Sayde Nuriyevna, himiya hocası. Maşallah bu ocağa. Qurtnezirova Şevkiye Mihaylovna, rus tili edebiyat hocası. Bu bizim tek mektebimizniñ degil, halqımıznıñ da şan-şüreti. Ganiyev Fevziyge, beşinci V sınıf edi. Külbayeva Dilârağa, bu rayon olimpiadasında himiyadan üçünci yerni alğan edi bu talebe, maşallah, bugünki künde alâcı talebe, Külbayeva Dilâra. Maşallah bu talebege. Ablayeva Dilârağa, maşallah Ablayeva Dilârağa, o da keçken senesi üçünci yılnı, üçünci yerni alğan edi himiya Nimetullayeva Alimege, Yakubova Evelinağa, qırımtatar tili, edebiyatı boyunca onuncı sınıf talebesi, maşallah Evelinağa, birinci yerni alğan edi, em de alâcı oqucığa. Umerov Remzige, on birinci sınıf talebesi, maşallah Remzige. Endi sözni beremiz bugünki bizim musafirimizge, Maarifçi teşkilâtınıñ reisi Safure hanımğa. Buyurıñız. Eñ evelâ, qırımtatar mektebine ilk adım etken birinci sınıf talebelerimizge bütün halqımız, bütün Qırımda Çalışqan qırımtatar ocaları adından, teşkilâtımız Maarifçi adından hoş keldiñiz aytmağa isteymiz, maşşalla dep biz de qoşulamız. Biz Qırımğa kelgende daa bir dane de bala kitabı yoq edi. Mına şimdi renkli Nuzet Ümerni Altın urluq kitabı çıqtı ve birinci kitabı keldi Qalay mektebine. Maarifçi azaları Qırım devlet sanayı pedagogika institutını üyken ocası Aliye Bahşişova, ve Maarif işleri gazetasınıñ redaktorı Liliya Yunusova birinci sınıf balalarına taqdim etecekler. Sağ oluñız. Muqaddes Qırımnıñ qapısı Cankoyda Özümizni qırımtatar tasilini tiklegende ilk adım etkende, menim safdaşlarım Azize Esfure Zeytullayevna Azizova, Nariman oca, dostlarım, qarılğaçlar, olarğa teşekkür aytmaq isteyim, olardır pionerler, olardır yol açqan. Menim ürmetim, sevgim bugün sizlerge, Esfuri oca, Nariman oca. Bugün bizde bayram. Kimse İnanmağan edi, mektep olur dep. Üç sene içinde böyle mektebimiz bar. Temenna sizlerge, ocalar, sağ oluñız, ana-babalar, bahtiyarsız. Qırımnıñ qırımtatar mektepleriniñ flagmanı bu Qalay mektebidir. Sizge muvafaqiyetler tileymiz. Sayğılı cemaat! Ve eñ büyük bayram bugün bizde, birinci açılğan qırımtatar sınıfı on yıllıq yubileyini hayırlay.